Si kompar'é ku un rapòrt di skol, anto por konkluí ku e ta un dikke voldoende. Por lo ménos asina gobièrnu ta komprondé e rapòrt. Awe minister president huntu ku eks minister di Finansa i e minister di Finansa aktual a anunsiá e notisia aki na nos komunidat. IMF a pasa dos siman na Aruba reuniendo cu varios instancia. Mayoria di e reunionnan a tuma lugar na Centrale Bank. Nan a scucha di economistanan, di departamentonan crucial di gobierno, partidonan politico, gremionan y mas. Na final, nan a saca nan raport preliminar riba e situacion financiero economico di nos pais. Bo no por tin un instancia mas grandi den e mundo financiero cu IMF pa duna un huicio, duna un veredicto ariba un maneho cu a wordo hiba durante e ultimo añanan. Finanzas publico, economia y desaroyo di nos pais tabata debate e ultimo lunanan na nivel di Reino, na nivel politico local, pero tambe ariba tereno internacional. Y Aruba tabata en espera di un momento ku nos por haña, laga nos yam'é un hues imparsial, pa meimei di tur e insertidumbre, meimei di tur e debate i diskushon, por trese un klaridat, kita aspektonan polítiko, kita e aspektonan partidista, kita agendanan ku por tin tambe pa kualkier kambionan konstitushonal ku nos konosé den nos pais y pa nos pais, pero for di un punto puramente profesional, for di un punto di un perspectiva di un cierto distancia, pero despues a acerca cu un trabou cu a worde haci dos siman largo na Aruba pa un mision di IMF Caminda cu nan a papia cu casi tur instancia di nos pais, cu nan a scrutina tur e finanzas, tur e economia, tur e cifranan di nos pais, pa a yega na un conclusion cu mi ta kere pa nos gobierno, pa nos pais y pa nos pueblo mester ta motibo di gran orguyo. Dos reto gobierno topa kuné, un ta kaida di ekonomia mundial i e otro ta seramentu di refineria Valero. E ultimo biaha ku IMF a bin Aruba ta dos aña pasá. Pa awe na 2015, IMF ta regresá Aruba despues di dos aña i ta konstatá, uno, un kresementu ekonómiko impreshonante di pais Aruba. Dos, ta konstatá un redukshon impreshonante di di desempleo den nos pais. Tres, ta konstatá un redukshon di e deficit di nos pais. Kuater, ta konstatá ku Aruba a efektuá reformanan sumamente grandi grandi i impreshonante. Sinku, ta konstatá ku Aruba tin un vishon pa lokual ta trata e diversifikashon di nos ekonomia i hasi nos pais ménos dependiente di krudo, ku pa nan ta un vishon ku potenshalnan sumamente grandi. E base riba kual nos a konstruí, e base ariba kual nos a invertí e rekuperashon ekonómiko di nos pais, basá ariba stimulá nos ekonomia, kuminsá ku e reformanan esensial di 2010, 2011 i despues den nos siguiente gabinete nos a sigui kuné, e base di invertí Den ideanan nobo pa krea un diversifikashon di nos ekonomia, e esensia di eskohensianan ku nos a hasi pa nos gobernashon, uno pa uno a wòrdu elogiá i a wòrdu sostení pa e instituto di mas grandi finansiero den mundu ku yama IMF. Pero, mientras cu di un banda IMF tabatin elogio pa esfuerzonan di gobierno, toch ta necesario pa sigui explora formanan con pa baha gasto y hisa entradanan. Pa aña 2015 nos ta awor en spera di e cifranan di realisacion di 2014. Nos ta kere cu nan lo ta hopi cerca di locual e presupuesto a marca, pasobra nos a monitorea nan hopi di cerca y cu e cifra ey nos ta wak nos presupuesto 2015 pa nos por hiba Parlamento un presupuesto 2015 mas realisticamente posibel, cu si tin un buraco, ki ahuste nos tin cu haci pa kita. E buraco entre loke ta e meta pa 2005 y loke e realidad ta mustra, y si no tin buraco, ora e naturalmente ta pa 2016 y 2017 e reto ta keda, pero nos ta spera di cifra aki di 2014, nos presupuesto bin di Raad van Advies, pa ora e cu e cifra aki nos por tuma decision ariba si tin of no tin cierto necesidad pa ahuste adicional pa 2005. 2016, 2017, nos minister di Finansa ta bezig cu un reforma fiscal grandi, caminda cu nos tin un verschuiving di direct y indirect, cu lo tin un contribucion positivo tambe na entrada na pais Aruba. Ami ta Patrick Pascal, pa ATV, Canal G5. Gobierno subraya cu e caminda ta largo y no a yega na final ainda. Pero di otro banda ta ilumina cu e forma con IMF ta balansa su rapport, esta ta bisa cu cos ta bon cu nos a hasi caba y tur esfuerso cu ta bay den mehora e situacion financiero di nos pais, y na otro banda ta señala y conseha kico por hasi mas, of kico por hasi pa promove un maneho financiero duradero.